Bafethu njengoba thina siqhele ubuqhophololo nobugulukudu becala lase-EMPD CTF Ekurhuleni, itestimony kaSurgeon Nkosi vele yajika umbobo yabheka ePitori ngoku yathetha ngeCity of iTshwane, implicate iCity of Tshwane. Nizandiva nina. Pha kwi-18 zawudibanisa i-18 ne-19 nje testimony yakhe siyiqoshelise yonke kule video A1. Nge-18 ufocus kumcimbi onokwenza nama-chats between oSurgeon Nkosi no-Warrant Officer Zungu osebenzela ama-Hawks ke u-Warrant Officer Zungu plus umswazi the ruthless taxi boss engasekhoyo apho kubonakala bethumelela khona into zasesipoliseni. Ndinixelela mina ngezinye zezinto beziyi-part and parcel even ze-investigation ama-CCTV footage phofu kuchiwe kuba umswazi wazala nabantu abasitsholwayo abanye abangabasola bokubulala abanye babantu bebebhizi ngezi investigations ezi but akwabakwazi into babathumelelane ngento ezifana nezo. Ayike even ama-pictures okanye i-videos apho sokudumduluze khona imizimba yabantu kwima-crime scene kuthethwa ngento ezifana nezo. Hayi bokuthi ekusephi ngexa bezatshayisa nge-18 kuvele nento esayifaka ke ngokule City of Tshwane sokungena yona but akasindanga untu andithi unguyi-middleman yena uSurgeon Nkosi usekhona kule City of Tshwane. Uzungu naye usesekhona kule City of Tshwane meaning bathini beza ngaye apha kwezi-chats ababhizi ngazo. Hayi bo ivele into ethi ngathi khona nento seyifaka uMalema nomcimbi onokwenza ne-companies ezingathi ziyi-7 ndithi mina hayibo ithini kanti le nto umcimbi wethenda ndithetha ke ngento sesithetha apha amagama esawabiza sizathi nje i-tender fraud. Okay, hayi bayiqhube nje loo nto batshayise nge-18 kube nge-19 uthe engena u-evidence leader madoda umfana kaShaskilson wathi ufuna ukuchazela uSurgeon Nkosi into yoba ngoku uzo-introduce amagama amatsha ubhizi ngalo mcimbi wokwenza ngonantoni ne-City of Tshwane. Wathi uzothetha ngo-CFO ndithetha mina ngoGareth Mnisi. Wathi uzothetha ngo-deputy chief njoba ngapha u-deputy chief kwayekwangumbrigadier Julius Mkhwanazi e-EMPD ngapha sithetha ngo-deputy chief more or less kwenza nizo-understanda xa sithi deputy chief sithetha ngabantu abakulevel enjani. Sithetha ngowangapha wayekwisimilar role ngapha nguDlamini naye uphi uyabandanyane ngapha. Ndithetha mina nge-deputy mayor uzofaka amagama ka-deputy mayor. Ngisathetha mina nge-member of i-municipal council uVivian Moroti ibile yena ngowe-Action SA uze wabe yena utheni uyasuspendwa okanye ubekwa kwi-special leave ngoku until ama-investigation abe ayagqitywa. U-deputy mayor ngumudise bafethu kubizwa amagama amatsha ompho apha even i-brother yakhe uSurgeon Nkosi iyabandanyaneka kwezinye zezi companies onaye ngathi uye waba nokuthi afumane imadlala engathi thile. So bafethu mina ndithetha ngabantu okuthiwa ngoKane Mpofu obonakala ngathi bebekwicala lo supply chain. So niyayibona uba yonke umcimbi onemali ka-government opha kumasipala wase-City of Tshwane nje uyabona nje into yoba i-control banayo. So kudlalwa ke ngoku lo mrabaraba odlalwayo apha kudlala umcimbi wokwenza nama-correspondence nama-conversations uba ngaba kuthunyelelana iikhampani ezithile for into yoba mazilungiselelwe itender meaning ikhampani ye-brothers zakhe uSurgeon Nkosi ngapha kunamagama angathi ikhampani eziyi-7 ezifaka i-EFF leader uJulius Malema uthi usajonge ngapho nini sebehamba bayathathana bayofundisana even ukudubula. Ningalibali watsho mos uSurgeon Nkosi into yoba yena enye ye-hobbies zakhe kukudlala ngezibhamu. So seke ya-introducewa nalo nikuyodlala ngezibhamu niyayibona nje yonke le nto le. So baza ngayo kakuhle ke ngoku into yoba ndizawuphinde ndibuye into yoba ezibabeqhubeka even njengoba beqhubeka njengoba namhlanje kuzi-19 nje uba beqhubeka izaphela isithini i-testimony yakhona. So nje 19 up until i-20 ezaphinde abuye uSurgeon Nkosi. So nje bendifuna nje ukunipha nje into yoba ngoku sebegqobhoze elinye ithumba njengoba besiqala ukuthetha Ekurhuleni njengathi ibolile hayi sokungenwe kwicala lase-City of Tshwane. Ndinixelela ingathi mina ingathi iGauteng nje ibilapha esandleni sabo sale syndicate. Hayi bafethu sisengxakini apha but nje sizayibona yona the way besiza ngayo ngakhona. Hayi bafethu ndiyamthemba no-evidence and ndiyamthanda uthe chu and ke ngoku uSurgeon Nkosi unento ethi xa kabona uba imibuzo ingathi iyampressa kancinci. Hayi bafethu azibhaqe sithi nje ayocela ukuya endlini yangasese phofu ke watsho wathi hayi ingathi English seyizama ukumbalekela.
ezini namhlanje kuzi-19 uthe ucela i-interpreter, so une-interpreter, kuba khona apha ethetha khona freely, kube khona apha ingathi uveki kuthiwe heartbreak khona athi hayi bekecela uba i-interpreter ingenelele. So andikhoshela uba yi-tactic yoba abezama ukuzigera ukufuna impendulo zoba uzaphendula thini okanye ithini. Ikhona nje into enjalo, sesine-interpreter okuyeka Search Nkosi. Hayi bafethu bayekeni kuMadlanga Commission, hayi bahamba bodwa, ikhaphu nje ndibanike kudala ke phofu. Ngapha i-ADHO committee inayo iyaqhuba ke phofu, ngoba ngoku itsho ithi iseyifuna ukwenza ukukhompana umcimbi weripoti, sebezayo kwenza nje into yoba kuthini kukhompana iripoti ngapha njengoba sekungathi batheni bavalile ku-ADHO committee. Hayi bafethu iyekeni iMadlanga Commission, kube kungephi uthi chu Ncende uba loya kamngxamelanga enye and apha evumelana naye athi andithi siyavumelana Search Nkosi, we should agree. Hayi aphethe ethi bayavumelana. Hayi ke phofu into yoba ke namhlanje ingekho kwakuba khona igqwetha lakhe uNgwathu, ingathi khona enye i-commitment akanayo uNgwathu, waze watsho evidence lithi ngendlela akazithembe ngayo wathi hayi ungawari igqwetha lakho sithethisene nalo into yoba apho ukubonakala ingathi uzozi-incriminate khona ndizakuxelela in advance, ungaphenduli xa ungafuni ukuphendula. Hayi babafethu uthi le nto, but uthi nje okusalayo mna I will put everything to you. So kuziwa ngezo chats ke ngoku apho kubonakala khona kuzawudlalwa invoices uba hayi le ikhampani mayifumene ntoni noba itsho le nto. Nihamane ni-aplayelana namathenda ningawafumani amathenda bafethu athi bephume nabanikazi bawo. Nizayibona le nto esiyithethayo xa sithi nje amathenda amanye athi aphume nabanikazi bawo, athe vele sewe namagama. Kube khona nalapho khona bezacebisana even nange-quotation into yoba hayi beki-quote so ndiyanixelela. So nje I should come back, but ke xa sendibuya ndizawubuya sendidibanisa eyange-19 neyange-20 i-testimony kabani eka-Search Nkosi. Hayi bafethu bayekeni. Access to documents that belong to the Tshwane municipality, which you should not have had access to. That was really my point, that you as an outsider, being neither a job applicant or an official of the city of Tshwane, should not have had access to any of these documents. Do you accept that? And if you don't accept it, you can say, I don't accept it. So I'm not putting words in your mouth. And you seem to me to have been pulling strings in matters you should have had nothing to do with. As an outsider, my impression, listening to your evidence and looking at the documents, is that you were pulling strings in relation to tenders at the Tshwane municipality, but you were also pulling strings in relation to recruitment processes that had nothing to do with you. What is your comment? That's not true. That is not true. Then what was your reason for involving yourself in matters that have nothing to do with you at Tshwane municipality? I think it was on the basis of trying to help these youth who were unemployed or who are unemployed. So it was on those bases, Commissioner. But you were not following proper channels. You were not going through HR. You were using people you supposedly captured or people who were your close friends within the municipality to. Sorry, I keep switching it on and off as you talk to avoid disturbing you. Let me start again. I'm saying it was not just a case of helping and following proper channels, because you were not going through HR. You were going through people who were perceived or people that you knew were close to you. So you were using your friendships within the municipality to assist these people that you're saying you were assisting. So you were using your influence with these people who are your friends to achieve those objectives that you say you sought to achieve. Interpreter? Lapha wena ubuthola lama document angaphakathi ngoba isizathu salokho kwakungekhona ukuzama ukusiza. Bangabe uzama ukusiza ubuzoya ku-HR kodwa awuyanga kubantu be-HR, ubuya kubantu baziyo ukuthi uxhumene nabo noma babangani bakho.
If it's an HR issue, you go to HR, you make an inquiry. That's not what you did. You went to your friends within the city of Tshwane. So you were using your friendships or your influence within the city of Tshwane to achieve that which you said you wanted to achieve. Do you want to comment? Yes, I want to comment, Commissioner. If I used my influence at Tshwane or used my friends or people that I have captured in a way that, or Commissioner Kumalo has put it, it's a bit harsh, my Commissioner, I did not capture. We read it from one of the WhatsApps yesterday. You have captured. Oh, okay. It's not the words that are coming from me. And when you were asked what captures mean, you said it means he's my friend. So I'm using it in the same context. Oh, all right, now I understand. remember now. I withdraw that statement. Yes. Okay. Commissioner, the reason that I differ with the comment of my Honorable Commissioner Kumalo is with the following reasons. If I was influencing or using my contacts with my friends, all these people that they've applied and sent me their proof of application, they would have got employment if there was any of influence. But none of them, they did not. So it on my side, it shows that it was just a clear, intentions trying to help the needy. So I'm asking the commission to take it on that view or level. All right, thank you.